Amen. Bawipa sunparnak caah zeizong nakin Jesuh ka duh deuh timi a si lai. Zeizong ngeitu nun ka ngeih bu ahcun vawlei dawhnak na nih ka zel hmanh seh. Thei duh ti lo, hmu duh ti lo, nun a ka hruai hnu cun Jesuh caah zeizong hi sunghnak ah ka ruah si. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum mi ka si. Leidawtnak minthannak duhdim tlak dang hmanhseh, zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Vawlei ka ca khenchih in a ummi kei zong vawlei caah ka thi ve si. Tleican tlak le tuding tlak mi zeihmanh a um ti lo. Zeizong nakin Jesuh hi dawt bik cun a za e. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum mi ka si. Leidawtnak minthannak tuding ka pam hmanhseh, zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zumhnak kan hmasat hmasatu hna cu zeizong nakin Jesuh cu dawt bik in a ca tuar in a ca sung in an nun tiang an rak liam. Van ro laksawng an caah chiahcia in a um si. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum mi ka si. Leidawtnak minthannak tuding tlak dang hmanhseh, zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Hallelujah. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Chun ah hin teti khan ko ding Bawipa nih lam a ka hruai caah Bawipa min thangṭhat ko seh. Amen. I ka lawm tuk. A ruang cu Bawipa nih hin lam a ka hruai ning hi khuaruahhar si i teti khannak teti khannak kan ngei lai i tuzing caan ah Bawipa nih lam a ka hruaimi khi tuzing ah khan hika kan rat ah khan a luan ciami caan vialte kha Bawipa nih a ka hmuhter ṭhan tikah hin ka lung hi a kikhuat tuk. Ka dir thawngṭha chim hi nu ka si ti khin a hlan in Bawipa nih bia hi a ka pek lengmang nain nu ka si tiin ka dirpi ngam tawn lo. Sinain Bawipa nih dirnak ca khi a pek a ka pek peng ko. Hallelujah. Caah tuzing ah hin sermon sermon in kal. zong hi a ṭha tuk ko lai natein ka ti khan nain caan ka hmang lai i cun Bible zong cu tawite Bawipa nih herh timi kan rel ṭi hna lai i kei hi Khampat ah hin chuakmi ka si i ka nu le ka pa hi Bawipa thawng in an dam dih i unau hi pariat kan si. Unau pariat kan si i nu pahnih te lawng kan si. Unau pasarih kan si chungah hin ngakchia cemmi nu si i keimah lawnglawng hi nu pakhat te an ka ngeih. Kan ah khan an ka dawt tuk, an ka dawt tuk, an ka dawt tuk i an anmah khual ka tlawn ding zong khi an ka siang lo. Cun ka ngakchia te ah khin ka theih, keimah nih cun ka thei lo. Asinain tiah ka rak tla, tiah ka rak tla i a thi cang rua lai tiah khin an ka ruah. Cun tihin zei ka ti lai, Bawipa nih damnak a ka pek i khan ka ṭhang len i ngakchia te kum 9 hrawng ka si ah khan kanmah kum 9 hrawng ka si ah khan kanmah Khrihfabu ah khan mino camp kan ngei. Kan cu camp kai ding ah kan kal lo. Asinain khan ka pa le kha Khrihfa upa an si tikah khan rawl chumchuaktu dingah khan an chim hna i ka hawinu pa te timi he kan pa le kha kan zulh veve. Kan pa le zulh ah khan kan pa le pawng kha kan um sawsawh. Siama Dorcas Em timi hla phuah thiam si, hla sak thiam zong si i mah nih khan an kan a kan siaherh tuk tikah khan kan pahnih te khan a kan auh i lung cungah khan a kan ṭhutter i thawngṭha a kan chimh i mati khan Bawipa dawtnak ka thei. Hallelujah! Mati khan ka ṭhang lian i sianginn ka kai i Bawipa nih lam a ka hruai i tangkua ka kai lio in Bawipa nih a ka auh. Bawipa nih a ka auh i kan hngah ka hin Bawipa nih zan ka ih lio in Bawipa nih a ka auh. Nang cu a thi dingmi na si natein na nunnak hi kan khamh. Cucaah hi ka ngakchia tein ka rin ṭha tikah Bawipa rian ṭuan cu ka duh tuk. Asinain chawva in rian ka ṭuan lai ka ti. Chawva in rian ka ṭuan lai ka ti i sianginn ka kai, sianginn ka kai. Ah khin zei ka ti lai, Chin chok khi kan thei. Chin chok khi maw? Kanmah ram i Chin chok khi zei si te cun khulu Chin chok ti bantuk tete khi um i mah bantuk khi ṭhutkhat ah ṭhutkhat ah hin panga um i 300 si, a zin kha 300 si i makhan ka ka lak i ka zuar i 200 tete bantukin cun ka pi nih hin ka pi nih hin lo ah khin a ka hruai ve tawn i ka pi ka zulh tawn i an thur te hna khi ka phur ve. Keimah caah khin paiper te khi an ka tuah piak i mati khan ka phur i ka zuar tawn. E zei ka ti lai, chawva in Bawipa rian ka ṭuan lai ti bak in khin Bawipa rian cu ka ṭuan lai sinain chawva in rian ka ṭuan lai ti bak in khin ka kal. Cun sianginn ka kai zongah khin sipuai line ka lak lai ti khi si tang ka kai zongah khan sipuai line lak sipuai line kha ka lak i i chim ka chim ka vun duhmi le ka ti khan ka vun duhmi cu matin chawva in rian ka ṭuan lai ka ti ko natein Bawipa nih tangkua ka kai lio ah khan Bawipa nih nang cu thihnak in kan khamh i cucaah nangmah bak nih na kal lai, thawngṭha na chim lai a ka ti. Makhan oh si ka ti, amen ka ti. Makhan tanghra cu ka kai, Bawipa tanghra hi i kum khat ah bak ah ong kho ding zaang ka zaangfah ko ten tha ka cam, tha ka cam le kei hi chiangmai ṭha lo ngai ngai mi ka si. Tanghra ka kai tiang hi zei ka ti lai, si khan he kan i thlah bal lo, si khan ka kal peng, si he ka thlah bal lo. Cucaah ka nu le nih hin ka chungkhar le nih anmah hlat ah hin um i an ka siang lo. Kan hmuh ah khin a thi sual lai ti khin an ka ruah peng. A khi si. Sinain zei si ti ahcun tanghra cu Bawipa zaangfahnak thawngin ka vun dih i awngse in zong cu ka hngak lo, Bible sianginn ka kai. Bible sianginn ka kai lai hin ka chung le nih hin Rangoon ah kai ka si tikah khan a hlat tuk a ti, ka nu nih a ka siang lo. A hlat tuk, ka zoh kho la lo, a ciammai ṭha lo tuk a ka ti le makhan a siang lo. Sinain ka ṭap mah, Bawipa nih pei a ka fial cu, a rian ṭuan a ka fial, Bible sianginn ka kai la ka ti. Ka ṭap, ka ṭap le zei ti awk kha an hngal ti lo. Ka ṭa le zong nih zei ti awk, zei chim awk kha an hngal ti lo tikah khan si ko seh, kal ko seh ti i meti khan tha an ka cam i ka kal. Ka kal tikah cun ka kal i Ausein kha a rak chuak. Ausein a rak chuak tikah khan Bawipa nih a ka zaangfah le Bawipa nih a ka zaangfah le onnak a ka pek. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah khan ka chungle nih khan an ka auh ṭhan, rak kir ṭhan ko lei kai law na kai ding, Bible siang kai ṭhan. An ka chawt lama an ka chawt lama sinain si lo ee. Kei cu Bawipa nih a ka auh i Bawipa sinah bia ka kam cangmi si. Bawipa na rian ka ṭuan lai. Ka kam cangmi si tikah khan ka kir kho ti lo ka ti. Mah khan ka chung le vialte nih cingla rualchan nih a hrut cang. A hrut tuk sianginn bantuk in kai te hna cu ti bantuk in an ka ti an ka a hrut tuk ti bantuk in an ka ti. Asinain a poi lo, a poi lo. Zei ruangah dah Bawipa nih a ko timi fiang tein ka theih. Hallelujah, hallelujah. Cu tikah cun zei si tiah cun Bawipa nih lam a ka hruai i atu ah hin Lai Bible, Lai Lai holh ka thiamnak le Lai Bible duh ka ret khawhnak le Lai Bible ka thiamnak he zei Lai holh ka thiamnak he zei a si ti si ahcun Bible sianginn ka kai lio hin Lai Bible ka hman. Hallelujah. Holh cawnnak tangah zeizong vialte in Bible hi ṭha. Hallelujah. Pathian he a ṭha tuk. Ah, man te cu khampat ah pei um cu Lai Lai holh cu a thiam awk pei si cun ka ti. Tang tiang lawng khampat ah a um. Hi Bawipa nih a ka zaangfah i hihin Bible siang kan kai lio zongah Hakha ram hi kan nau le tete zong nih hin Lai Bible a rel ah an ka tei bak lo. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Annih nih cun a an ti bang. A ṭialmi kha a ṭialmi kha zei ka ti lai khi a kanmi bantukin khin a vei lo. Bawipa nih a ka zaangfah i keimah tu nih khin ka chim hna. Hallelujah. A mak tuk, a mak tuk. E mati hin Bawipa nih lam a ka hruai i Bawipa nih Bible sianginn ka kai lio ah hin dawr thlacamnak hi zarhkhat ah voi hnih ka ngei peng i cun zeiti si te cun kum khat chung ah zarhkhat khi rawl thlacamnak in Bawipa nih a ka zaangfah i ka ngeih te sianginn zong cu ka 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 dim hlei lo, ka kai ṭhiamṭhiam, ka kai ṭhiamṭhiam. Mati khan Bawipa nih lam a ka hruai. Bawipa nih Bible hi ka rel ka rel lengmang, a ṭha tuk, a ṭha tuk ka ti. Sianginn kan kai lio ahhin cawn niruk le zarhpi ni khi len caan si, an leng tawn, asinain kei hi ka chuak bal lo, ka chuak tuk lo. Inn ah cawn niruk ni hi ka inn ah ka um lo si ahcun, kan sawng ah ka um lo si ahcun khi personal evangelism khi ka chuak i ka kal tawn. Kawl holh in ka chim, Kawl holh in ka chim hmasa cu zei ka si ti cu Kawl holh in khin thawngṭha atu i ṭhamin sa i tau kan ti lai cu mu. Mah khi cu a fawi tuk. Thawngṭha vun chim caah cun a si ti lo, a si ti lo. Mah khan voikhat cu thawngṭha ka va chim mi mah khan Noah kong ka ka chim cu. Noah kong kha ka vun chim tikah khan a phu amah ṭazung ti ding si cu mah kha a phu amah ṭazung ti ding kha ṭazung ti ti loin a phu amah a khuah khuah nih tuar e. Ka nau le nih hin, ka nau le nih hin an an nih chuak tuk i mah kha an le ci te an ka ding tawn. Nau le hi pakhat pahnih khi ka hruai tawn i cun voikhat cu tar mu tar an tar tuk, an tar tuk hi nitlang an ai cu zing ah khan ngakchia ka cawnpiak i chun hnu deuh ah khin inn ah khin ka va ka kal tawn i mah kha tar an tar tuk, ṭhu hmanh khi ṭha tein ṭhu kho lo. An chungkhar le an ṭhutter chuahmi khi si. An va chiah ni ah khin an tho, ni ah khin an tho. Nitlang zong kha anmah te an ai kho ti lo. An a tho in an tho mi si. Mah kha Peter tar te pahnih cu thawngṭha ka va chim, thawngṭha kan chim kho hnga maw ka ti. Thawngṭha ka va chim tikah cun zei a si ti cun Kawl pawl cu an fim tuk caah kan bia khi an zumh lo zongah khin ṭha tein an kan piak cu. Bia kan chim sual zongah khin an ni lo. Kan naunu tan tan ti timi nih khan a ka zulh, mah nih kha a ka zulh le ka chim, ka chim, ka chim i ka tui tuk maw ka thi ka kawl holh ka thiam, ka thiam zei ka ti lai, a dih ka chuah ve. Mah khan Tar te pun cu ngakchia kha zing ah ka cawnpiak hna. Tar ka mi ru ka ti tawn cu mu. Tar kong kha thawngṭha ka vun chim ko cun ka tui tuk i tar ka mi ru ka ti. Kan nu kan nau cu a kong a fak ti an ni thluahmah an ni thluahmah. Ti bantuk in khin Bawipa nih lam an hruai i thawngṭha ka rak chim tawn cun Khampat ah hin thawng hnih le panga thawng hnih le paruk si rua mah ah khin Bawipa nih bazar ah khin thawngṭha chim ak fial cu mah khan kan ngakchia cem ka nau nu le keimah chang Bimawi timi a ka chang tu nih khin ka nau Bimawi timi ve nih hin a ka zulh i ṭun le te khi kan nor cu ṭun he in khan kanmah inn i saubuk te nan tu i nan ngeihmi saubuk cu a ṭha tuk. Mah bantuk saubuk kha cu cawng i chia cawng i awk a tlak lo. Saubuk me te kha kan ngei le mah le maih kha kan Khrihfabu ta khan kan hlan i Na khan zing ah khan bazar ah thawngṭha ka chim. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Zarhkhat chung kha Kawl holh le Lai holh in thawngṭha ka chim. Mah kha ruah kha ruah zong ruahpi kha a sur thluahmah sinain Bawipa nih i din kha ka siang lo. Hallelujah. Ka chim thluahmah ka chim thluahmah. Mah lio i ka chimmi thawngṭha kha zei bantuk si ti zong kha ka thei lo. Bible cu ka rak ka rel ve ko. Ka khuaruah a har. Mah vialte kha nihin ni caan ah ah tutan cu ka dir lai lo ka ti na tein Bawipa nih dirnak in ka a on ṭhiamṭhiam. Hallelujah. Ka khuaruah har tuk mah kha a luan ciami caan kha Bawipa nih a ka hmuhter tikah khin lunglawmhnak in ka khat. Cucaah a hlan ah cun nu cu kan nih hi fundamental ti mu fundamental sianginn ah kan kai i cun fundamental kan si cu revival kan kan Khrihfabu min cu Revival Baptist Church ti cu si natein a revival lo tukmi kan si. Zapei zong khi deng huaha lomi kan si. Amen hallelujah ti te hna zong hi a tuah huaha lomi kan si. Atu thong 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 te an rak tlun ah khin a hmasa cu ka rak tlun ah hin kei le Sarah le Naomi nih ka ka Naomi le ka kan ṭuanṭi hna cu mu. Mah lio khan Persian worship te hna kha kan cawnpiak i thong thong cun zei na fundamental tuk a ka ti peng cu keimah si khawh tawk cu ka lam cu aw ka lam i Bawipa cu ka thangṭhat sinain na fundament na na fundamental tuk rih a ka ti aw ka ti sinain thawng thawng nih na fundamental tuk a ka ti nain kan Khrihfabu ah cun a revival tuk i a kal sual cang an ka ti a molh cang an ka ti a hallelujah tam tuk a hallelujah tam tuk ti khi si a poi lo hallelujah hallelujah a poi hrim hrim lo a poi hrim hrim lo E, Bawipa nih hin khuaruahhar in lam a ka hruai i mah cun sianginn ka vun dih in tin hla in seh a hlan ah cun ngakchia hi ka cawnpiak tawn cu ngakchia hi ka cawnpiak sinain Bawipa nih tihin hla in kal dingin innka a kun caah hla in ka kalnak a si. Thawng hnih thawng hnih pahra in Bawipa nih ni 30 le zan 30 rawl a ka fial i thawng hnih pariat in khin a ka fial cang. Asinain kaa theihter lo. Hi ka chung mi cun a theih natein i zei ka ti lai kaa theihter lo ka kal ko ka kal ko ka kal ko sinatein Bawipa nawl ngaih lo hi mu Bawipa nawl ngaih lo hi Khrihfa caah cun a har cemmi si. Bawipa nawl ngaih hi a nuam cemmi si. Hallelujah. Bawipa nawl ngaih lo i kan um tikah khin kan nun a sivang. Ai Christian nun hi cu a har tuk Christian nun hi a har tukmi si kan ti. A si lo. Khrihfa nih cun Khrih duh ning kan kal ah khin kan i nuam. Hallelujah. Kan di a riam. Hallelujah. Ahcun kaa theihter lo i cucun Bawipa nih a ka tuk i fak kan Bawipa nih a ka tuk. Nate Bawipa nih a ka zaangfah ṭhan i thawng hnih le pahra ka thi khi zei ka ti lai ka thi tha khi um lo ka kut zong hi a raang dih a raang dih ka lu zong kha ka tung kho lo zeitin dik khin ka um dih ka khan ka nun ah cun ni 30 zan 30 rawl tin ka ra peng si ko seh te kep in kan nei lio si ka kal ko lai ka ti Bawipa nangmah kan bochan ka thi zongah thi ko ning ka ti hallelujah Pakhat an ka phurh. An ka phurh lio hmanh ah ka nu zong hi ka tum kho lo. Ka ti in an ka phurh i thlacamnak sutawng song atu i Ṭawngpila sutawng prayer garden ah khin Bawipa nih lam a ka hruai mah khan a cawktu te nih khin an ka zoh an ka zoh tikah khan amah hrimhrim lo a ul kho la lo a ni khat a ni khat man ah pei a tho cang cu ka ti. Sinatein Bawipa na nawl ka ngaih ko lai ka ti. Hallelujah. Bawipa na nawl ka ngaih ko lai, na nawl ka ngaihnak cu ka thih zongah a poi lo ka ti. Hallelujah. Mah tikah cun ka um le ni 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 thum ni li ni nga ni sarih si ah khin a thi ko lai ka ti. Sinatein Bawipa bia Bawipa bia theih le theih lawng si lo nun kal zuk i a nawl ngaih hi thluachuah si. Hallelujah. Bawipa nih ka thi tha kha a ka a ka ṭhawnter chin lengmang. Hallelujah. Ka kut a rang dihmi kha a sen. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk, a ṭha tuk. Mah khan zei si te cun ka chungkhar le nih khin an ka theihthiam lo. Kei hi mi nih cun tahchunhnak ah atu thawngthawng le te hi Bawipa rianṭuan in an kal cu mu. Nu le pa nih thla an campiak, u le nau nih thla an campiak, Khrihfabu nih thla an campiak. He tin an an hnu le an dirkamh cang aw. Kei cu dirkamtu ka ngei lo. Dirkamtu ka ngei lo. Bawipa sinin ka vun i pek ah khin a hrut an ka ti lengmang. A hrut an ka ti lengmang. Rawl ul ka kal zongah khin a hrut, a hrut tuk, a hrut tuk, a hrut, a hrut cang an ka ti le chuah khi an ka ti lengmang cu. Thlacam in ka um lio zong khin chungkhar khi pakhat pakhat khi palai an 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 khah le chuah chuah ding khin thlacam lo ding khin an ka chuah khi an ka ti lengmang, an ka ti lengmang. Bawipa sin thla ka cam. Bawipa, zaangfahnak a ho man ka chung le hi ra lo dingin vun ka kham piak ka ti. Pakhat Bawipa nih a ka kham piak i ni kua ni hra si ahcun Bawipa nih van man a ka co chin lengmang, ka ṭhawng chin lengmang. Hallelujah, hallelujah. Bawipa ṭha tuk, Bawipa ṭha tuk. Bawipa nih lam a ka hruai i mati khan a biathli a ka ruah. Ka fanu, ṭih hlah, rawl lawng hi nunnak a si lo, ka bia hi nunnak a si ti. Hallelujah. Ka bia hi nunnak a si ti. Cu ka zong ah hin zei si ti ahcun Bawipa nih ul a ka ti, ka ul ko. Asinain ka nun ah hin nawl ngeih nun timi ka pemh hlei lo. Ul a ka timi cu ka ul ko kha. Nawl ngeihnak timi ah hin zeidah um ti cun mi ngaihchiatnak um. Hallelujah. Mi ka rak ngaithiam kho lo. A ka ti tu kha ka lungthin ah ka chiah i ka ngaithiam kho hna lo. Ka ngaithiam kho hna lo. A nawl cu ka ngeih i rawl cu ka ulh ko natein Bawipa nih a ka duhpiakmi kha mi ngaihthiam si mu. Bawipa nih kan sualnak a kan ngaihthiam bantukin mi cung i kan lungfahnak zong kha, mi nih kan cungah lungfah an tuahmi zong kha ngaihthiam mi kha a kan duhpiak. Hallelujah. Cucaah rawl tampi ulh, rawl ulh cu a ṭha tuk ko. Asinain mi ngaihthiamnak teh na ul maw? Ka ul ve maw? Mah tan ah khan ka pem lo. Ka rak pem bak lo. Ni 30 cu Bawipa nih ram a ka hruai le ni 30 cu ka vun dih. I a rian cu ka ṭuan, a rian cu ka ṭuan. Asinain rawl a ul, ul a ka fialmi cu ka ul ko natein ka nun ah hin mi ngaihthiamnak timi kha ka rak ngei lo. Ka pem bak lo. Khan um le thawng nih le cun ni thum te hna, ni sarih te hna ul khi cu Bawipa nih a ka zaangfah le ulh lengmang, zan lei ulh ti bantuk maw, Bawipa nih a ka zaangfah le ka ulh lengmang. Thawng hnih le hlei nih a Bawipa nih a ka fial ṭhan i ni 21, ni 21 kul ding kha a ka fial ṭhan. A ka fial ṭhan tikah cun aw ka ti, Bawipa siseh ka ti. Bawipa ṭhawnnak kha, Bawipa nawlngeihnak a ṭhawnnak um. Hallelujah. Cucu ka nun nih a tak in ka hmuh cang tikah amen ka ti, ka kal colh. Ka kal colh i rawlulnak ah cun ka va kal i mah zong ah cun ka pemh hlei lo, ka ul ko, rawl cu ka ul ko. Ni sarih te hna, ni thum te hna, zanlei rawl hlei lo te hna, cun ni 30, ni 21 te hna rawl cu ka ul ko. Sinain ka nun ah ka pemh lomi cu zei si te cun Bawipa rawl ul cu a ṭha ti ka thei. Bawipa nawl cu ka vun ngaih ko nain a nawl ngaihnak ah khan mi ngaihthiamnak a um timi zong ka pek hlei lo. Ni 21 cu ka vun dih ṭhan. Sinain Bawipa cu a ṭha tuk. Hallelujah. Bawipa cu a ṭha tuk. A ṭhat tuk tikah cun tukum, tukum cu si ti lo, nikum mu, nikum Nikum ah khan Bawipa nih thong ni 16 ahcun Bawipa nih a nawl ngeih kha a nawl ngeih thluachuah kha a ka pemter. Hallelujah. A nawl ngeih thluachuah kha a ka pemter tikah cun ka ti, Bawipa, na nawl ngeih hi pei a dong cem cu ka ti. A nawl ngeih lo hi dah a har tuk cu, a har tuk cu. A nawl ngeih hi a rak nuam cem. Bawipa nawl ka vun ngeih le cangka tein mu mah hlan ah khin ka rak pek lo tikah rawl cu ka ul lengmang, ka ul lengmang ko na tein ka chungkhar le nih khin ka chungkhar le hi an hak tuk, an hak tuk. Zei ka ti lai, ka duh tuk ko na tein khan an dam hlei lo. Kan ram damnak ding caah, ka chungkhar damnak ding caah hin thla cam lengmang zong cu a ṭha asinain kan nun a dam hmasa hau. Hallelujah. Na innchungkhar, na Khrihfabu, kan ram a damnak ding caah pumpak kan nunnak a dam a herh. Hallelujah. Pumpak kan nunnak hi a dam a herh. Nangmah na dam lo ahcun thla cam lengmang, thla kan cam lengmang zongah, thla na cam lengmang zongah a dam hlei la lo. Ṭhatnak a tlung hlei la lo. Tutan ah ṭhatnak lianngan tuk a kan pekmi hi hla sak i e i dawh sawsawh men a si lo. I dawh sawsawh men a si lo. Bawipa nih ṭhatnak a kan pekmi hi mu a mak tuk, a mak tuk. Pakhat le pakhat palhnak kan i theih tikah ka ngaithiam, ka ngaithiam timi nun a ra colh. Hallelujah! Ṭhatnak mah cu tluk lian hi um lo. A lianngan tuk hringhran. Cucaah Bawipa nih 2016 in a nawl ngeih khi a ka pekter i a caan ah cun Kawlrawn le Laitlang khi mah ti bak in kan kal tikah khin minung kan si tikah khin kan tha a bat caan cu um ve. Cun kan kalnak kip ah khin Bawipa zaangfahnak kha hla kha tampi sak kha an duh. Hla nih kan sak bia kho ma maw, mah kha bang ti a hlan ah cun ei ka ba tuk na zaangfah tein maw, zaangfah tein maw ka ti. Kan hrom a fah ruang cu si loin maw, van sawsawh khi hrom khi a fah ahcun biatak te a fah hnu cun a dam khi a fawi ti lo. I kan tha ba tuk ti hin ma cucu ma cucu ti ai ka tha ba tuk ti khin kan ti tawn. Asinain atu ahcun ma cucu sak, ma cu ma cucu cu kan sak piak ti cun amen ti nun kha ra. Hallelujah, hallelujah. Nawl ngeih ma cucu kan tuah piak, oh amen, amen ti nun kha a ra. Cucaah Khrihfa nun hi, Khrih Khrihfa nun hi a harmi si lo. Khrih Khrih duhning in kan nun lo tu ah khin a harmi si. Caah Khrih duhnak in Bawipa duhning tein a kan fial ning tein kan kal ahcun a nuam tuk aw, a nuam tuk aw. Bawipa nih a ka pekter tikah cun zei si ti cun atu ahcun Bawipa nih ka chungkhar vialte zong nih Bawipa an thangṭhat cang. Hallelujah. Ka chungkhar vialte nih Bawipa an thangṭhat cang. Oh, Bawipa an thangṭhat cang, Bawipa an thangṭhat cang. A hlan ah cun an ka theithiam piak lo. A hrut, a hrut an ka ti peng. Si ko ee. Vawlei mu ahcun a hrut pei kan dawh cu. A caan ahcun mu kan ni le te hna nih mati kan chuak pengmi khi chukcho kan kal pengmi nuva nu thawng thawngṭha ruangah a kal ti zong khin an ka ti duh lo. Ruat na nu a fak tuk nan cu nu i vah lengmang zong hi a ṭha lo an ka ti. Vah lengmang an ti, zeitluk in dah an ken lo. Sinain zeitluk in dohnak le mu nu lei dirkamtu ka ngei lo zongah a ka dirkamtu ka Bawipa ka ngei. Hallelujah. A ka autu hi a nungmi si. Hallelujah. Bawipa hi a nung. Hallelujah, hallelujah. Cucaah nihin ni caan ah nangmah zong Bawipa nih tuahter an duhmi kha Bawipa nih na nun ah, pumpak kan nunnak ah khin zumtu kan si lawng hi Bawipa nih a za ti lo. Pumpak na nunnak ah tuahter an duhmi kha na vun tuah khin mu, na vun tuah khin na innchungkhar zong nih an theihthiam la lo, na hawi le kom zong nih an in theihthiam la lo. A poi lo. Bawipa nih an fialmi kha, an fialtu kha a nung. Hallelujah. An nungmi Pathian kha, Pathian nawl kha ngai ko law Bawipa nih ni khat ni ahcun a ṭhawnnak an hmuhter ko lai. Hallelujah, hallelujah. Cucaah nihin ni caan ah nan hmai ka dirmi hi keimah tin ruangah si lo. Bawipa nih a ka dirter. Bawipa nih a ka dirter. Bawipa nih a ka dirter. Hallelujah. A sunglawi tuk, a sunglawi tuk. Cucaah tuzing caan ah thazaang pek ka kan duhmi cu zei a si ti ahcun thawngṭha hmangin thazaang la ṭi hna usih ti ka duhmi cu Joshua a ngan pakhat, Joshua ngan pakhat a hme pariatnak ah zei a si ti si ahcun hi phungbia cauk nih hin na ka kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan mah cucu na ruat lai i zeitintiah khi tikah na lam kha na tluan na tluanter lai i khi khi tikah khua-ong na tong lai ti. Hallelujah! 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 Bawipa sunparnak ding caah kan dihlak in zapei bek ṭi hna. Kha tutan ah thawngṭha ruangah lunglawm tein lunglawmhnak kan co, Thiang Thlarau kan co. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Kan i lawm cio. Hla kan sak, Bawipa kan thangṭhat, kan i lawm tuk. Asinatein maw cu na lawmhnak kha khamhnak cu a tlau kho lo. Hallelujah. Khamhnak cu a tlau kho lo natein na lawmhnak kha Satan nih chuhpiak an timh. Chuhpiak an timh lai. Zeitin zeitin ti tuah ah chuhpiak an an timh peng lai. Asinatein cucaah cucaah zei si te cun Bible pakhat te ka rel ta la maw? Hring tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih ban chiandeih bangin a vak cuahmah ko ti kha. Na lunglawmhnak kha tutan i na lunglawmhnak kha Satan nih cun chuh an tim. Hallelujah! Chuh an timmi kha hi ka Bible nih a theih caah a bia nih ralring tein fimhring tein um awk kan ti. Hallelujah! Kha. Zei ruangah dah Kawlrawn Laitlang ah siseh crusade cu kan tuah lengmang, kan i lawm tuk, crusade caan kan i lawm tuk, hallelujah, amen kan ti peng natein zarkhat zarhnih crusade kan vun dih, zarkhat zarhnih cun lunglawmhnak kha a tlau a tlau ṭhan, a tlau ṭhan. Kha zei ruangah na si, zei ruangah na si? Lunglawmhnak kha na lunglawmhnak kha Satan nih chuh kha an timh peng, an timh peng lai i cucaah Bible nih zei ti si, zei a ti? Fimhring tein um u, ralring tein um u a ti. Mipi nih hin Bawipa sunparnak nan ca si ko seh law Kawlrawn Laitlang ah hin i din lo bakin Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng, Kawlrawn ah Khrihfabu kip ah Bawipa nih lam a kan hruai i innka a kan hun piak i kan kal tawn. Asinain crusade camping kan tuah lio ah cun an i lawm tuk natein crusade kan vun dih i kan vun dih i zarh zarh hnih thla khat hrawng cun anmah anmah nih ṭhiamṭhiam an si ṭhan. Zei ruangah dah si hnga? Nang teh na ruat bal maw? Na ruat bal maw? Nannih te nan si ve maw? Nannih te nan si ve maw? Si lo ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ṭha tuk. Nan si lo i kaa lawm tuk. Zei ruangah ti si cun mu? Kha. Zei ruangah ti si cun kan i lawmhnak kha zeiti Joshua nih cun Joshua nih cun hi phungbia bantukin na um khawhnak dingah na zul khawhnak ding na nunpi khawhnak dingah ruat a ti. Bible dang ah cun re a ti. Hallelujah. Hi thlarau lei kan ṭhan khawhnak dingah Bible si. Hallelujah. Bible si, Bible si. Bible kan rel ti lo, Bible kan rel ti lo. Zei ruangah dah kan lunglawmhnak kha a tlau lengmang ti si ahcun Pathian bia pei kan rel ti lo cu. Amah pei kan chawn ti lo cu. Kha kan nih cu thluachuah lianngan tukmi a comi kan sining cu vun chim ta la. Hlan lio, hlan lio ahcun prophet an um si lo maw? Prophet hna nih Bawipa bia an phuan. Prophet rian timi cu zei a si ti ahcun prophet rian timi cu Bawipa aiawh i mipi sin i thawng a thanhtu phung a chimtu an si. Prophet rian cu zei a si ti ahcun mi Pathian aiawh in mipi sinah thawng a thanhtu le phung a chimtu an si. Cun zei a si ti ahcun tlangbawi tlangbawi rian timi cu tlangbawi rian timi cu mipi aiawh in Pathian sinah sual raithawinak le lawmh maw khanghthawinak lawmh bia chimnak khanghthawinak tuahpiaktu an si. Zei ruangah dah ti si cun hlan lio ahcun mipi nih hin Bawipa hi direct in an chawn kho lo. Thawinak zong an pe kho lo. A aw zong an thei kho lo. Asinatein asinatein a ṭha tukmi cu nang le kei cu tlangbawi vialte lak i tlangbawi ngan bik, profet vialte lak i profet ngan bik Jesuh Khrih kan ngeih caah amah kha zeitik caan poah kan chawnh kho. Hallelujah! A aw zong kan theih khawh. Hallelujah. Ca mipi nih hin hika cun ngakchia tete Bawipa nih a aw ka theihter an ka ti an ti tikah ka lawm tuk ka lawm tuk. Tutan ah tete an khan mi khuaruahhar si. Zei ruangah dah kha hika mun cu cun la Kawlrawn Laitlang Chin ni ahcun zei si ti ahcun mipi nih hin Bawipa aw theih khi an an i tim ti lo. Bawipa aw khi pastor le evangelist te hna lawng nih missionary te hna lawng nih khin Bawipa rian a ṭuantu lawng nih khin theih ding ah khin an ruah a si lo. Ka tuu nih cun ka aw an theih ti hallelujah. Ka tuu nih cun ka aw an theih ti hallelujah. Bawipa nih a aw theihter an duh. Hallelujah. Bawipa nih a aw theihter an duh. Bawipa nih a kan chawnh a hmaan ahcun maw Bawipa bia Bawipa aw zong hi mipi nih an thei kho lo nain nang le kei cu Bawipa hi ni fatin te Bawipa he Bawipa aw hi ni fatin te kan theih kho. Hallelujah. Hallelujah. Bible a kan pek Bible a kan pek. Hi Bible Pathian bia hi mu zoh sawsawh ding si lo. Bawipa nih kan thlarau caah ṭhannak dingah Bawipa nih a kan pekmi si. Hallelujah! A aw kan theihnak dingah hin Bible si. A caan ahcun a aw maw na hna na lungthin zong in Bawipa nih an chawnh ko lai, an chawnh ko lai. Maw an chawnh ko lai. Cun thawngṭha chimtu hmang zong in an chawnh ko lai. Cun ca na relnak thawng zong in an chawnh ko lai. Asinain nihin ni caan ah Bawipa aw kan theihnak hrampi cu Bible siseh. Hallelujah! Hallelujah! Cun Bawipa hi na chawnh ahcun an chawnh ve lai. Bawipa na chawnh lo ahcun Jesuh Khrih kha lawng ah khan zei ruangah dah a hnulei ah khan aa hngilh ti si ahcun A hnu zultu nih khan an chawn lo. An chawn lo. An chawn lo tikah Bawipa Jesuh kha aa hngilh. Kha. Na nun ah Jesuh Khrih a um cangmi kha na chawn lo cun an hngilh dah ko la. Ṭhawnnak lunglawmhnak na ngeihmi zong kha a lo a lo a lo na khamhnak cu a lo a lo lo na tein a tlau lo na tein na lawmhnak cu a tlau ko la. Ah, khamhnak ka hrin ṭhan rua lo tiin khin nangmah le nangmah zong khi zei ka ti lai nangmah le nangmah zong khi lunghrinnak zong kha a um khomi si a um ṭhan te ko lai. Cucaah Bawipa bia hi rel usih. Hallelujah. Kei zong Bawipa bia hi ka rel ka rel lengmang ka rel lengmang ka rel lengmang i Bawipa nih biathli a ka ruahnak hi Bawipa bia kan rel a ṭha tuk a ṭha tuk a ṭha tuk kan ti i kan vun rel kan vun rel kha Bawipa bia na rel ah khin biakam hlun na vun rel ah khin ral dohnak ti bantuk maw i thahnak ti bantuk na vun rel tikah cun cun min a har tuk cu aw. Cheukhat ca cun Shadrach, Meshach, Abednego ti zong khi a har tuk cu aw. A har tuk. Min khi a mak kho tuk cu. Mah vialte tin khin rel lo in um hlah, rel lo in um hlah. Pathian bia cu mu min min hman chim hlah. Dot pakhat man in mual a ngei. Hallelujah. Van le vawlei cu an rawk dih lai asinain ka bia cu khiti dot pakhat te zong khi a rawk lai lo ti. Hallelujah. A ṭha tuk cucaah a thawt a thawt lo zongah ei ko. Bible khi a thawt a caan ahcun aya a thaw tuk ayo ka Bible relmi a thaw tuk na ti caan khi um si lo maw? Sinain thaw huaha lo. Zeihmanh khi thei huaha lo ca khi um maw? A um ee um tuk kan rel pungpan khi kan rel zeihmanh khi huaha lo asinain maw rel ko rel ko na theih lo ah na thlarau cu a ṭhang ko la. Hallelujah. Kha rawl kan ei tikah rawl kan ei tikah a caan ah cun a thlum tuk le a thaw tuk khin a um to a caan ah cun kan ei tawn si lo maw? A caan ah cun a thawtnak zong um hlei lo, a thaw lo zong si lo, pungpan in khin kan ei sinain kan ei tikah kan taksa cu a rak ṭhang. Hallelujah. Cu bantukin Pathian bia zong thaw huaha lo in na rel caan zong um ko lai. Thiang Thlarau nih an chawnh na rel ko lai na ca sawsawh bantukin na relnak caan na rel caan zong khi um ko lai sinain rel ko. Hallelujah. Rel ko. Pathian bia cu ṭhawnnak a ngei. Hallelujah. Na chung thlarau kha a ṭhang thluahmah lai, a ṭhang thluahmah lai. Hallelujah. Bible hi voi riat ka rel dih ka rel dih voi kua ka vun rel dih lio bak ah hin Bawipa nih zei ti si ahcun a ti si ahcun mah ka relmi vialte kha thawngṭha vun chim dingah khin a puah tete bak in a ka pek thlu. Khuaruahhar a si. A topic zong a ka pek i a point mah bia hi na chim lai, mah kha example na lak lai, tahchunhnak na lak lai ti bak in a ka cawnpiak. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah Bawipa biathli timi khi mu hi kai a ṭha tuk, a ṭha tuk timi lawng khi si lo. Biathli timi cu na vun rel ah khin Thiang Thlarau nih an simpiah thluahmah lai. Cawnnak a si lo. Thiamnak a si lo. Bawipa nih na relmi bia kha an simpiah thluahmah lai. Cu a biathli nih cun maw vawlei cungah na ṭah caan a um lai, na lungretheih caan zong a um ko lai. Asinain cu a biathli nih cun lungretheih buin lunglawmhnak an pek ko lai. Na ṭah bu zongin lawmhnak an pek ko lai. Na zawt bu zongin ka dam ti nun kha an pek ko lai. Hallelujah! Hallelujah! Nan tha dih tuk rua. Zahan kha khi New Year kan don ka don vialte zahan kha kaa nuam cem. Kaa nuam cem si. A ce ce in si lo. Kaa nuam tuk. Kaa nuam tuk, kaa nuam tuk. Kanmah cu u u u Chin he u Chin Chin he lo nazi pahra hrawng cun kan kan tlung ko lai maw kan ti. Nemmam nemmam tu cu kan siang nemmam lo. A ṭha tuk, a nuam tuk, a nuam tuk. Bawipa nih Thiang Thlarau nih a kan tawk tikah cun caan zong nih an kan uk ti lo. Khuaruahhar bak si, khuaruahhar bak si. Oh, kha. Bia ka vun kal ta lai. Caah ni ni caan ah Bawipa nih a aw theihter an duh. Tahchunhnak ah hi thawngṭha chim kan ngai ti amen hallelujah thawngṭha chim cu a ṭha tuk. Oh, apa thawngṭha chim cu a ṭha tuk. Mah tu thawngṭha chim cu a ṭha tuk. Timi khi tahchunhnak vun chim hna lai maw? Rangoon ah khan kan kum kum ah khan Rangoon ah awtun kan i tim lio ah khan ka cung a pit tuk tlangrai nih a ka fanh le ka zaw cu ka zaw le thakhat chung ka um nain ka dam kho lo i inn ah ka tlung. Inn ah ka tlung i ka nu nih zeidah kan tuahpiak lai, zeidah na ei na duh a ka ti le kan i khampat cu hi a theih ko cu, siamah nih theih ko. Khampat cu sakhi sa mu ngal sa cun zawng sa te hna a tam tuk cu. Laitlang ah cun mah bantuk hi tahchunhnak phun chim ah khin an kawl colh cu, an kawl colh cu. Mah ti bantuk kha cu si lo mu. Laitlang ah pakhat kha voi cu ka chim sual cu, ka chim sual. Mah tahchunhnak hi atu ka chim dingmi hi kha vun chim ta lai, ka chim bia vun chim ṭhan te ko la. Zei si te cun mah ka nu nih khan zeidah ei na duh ti, ka nu sakhi sa, sakhi ser a carmi khi an thaw he vun ka chuan piak law kha ei ka duh cem ka ti. Cun tahan ah ka phan ah khin kan i cu khampat le kan tahan khi lam a ṭha tuk. Kalaymyo area khin lam ṭha cem si. Lam a ṭha tuk i nazi pahnih chung ti bantuk lawng kal khi si. Sake cun pakhat le a cheu bantuk in kal tawn. Sake ti sual. Ka peh shwe na an ka theih lo. Mah khan cycle in maw? Cycle in khan nazi pahnih chung kum kan mong ahcun pahnih chung kal si. Mah khan zei si ti ahcun zing breakfast lawng ka ei lai, ka rak ka rak tlung colh lai i mah kha phan le ca khat ei ka duh, rak chung piak ko ka ti. E an tin zong nih khan an ka chung piak i sakhi sa tu sakhi sa pherh cu a thu cu si lo maw? An thur hang in an tuah cun thak bere kha khi khi an chin ti thak bere a al mo a ha kha ka tuah piak ko te te tin tuah piak ka u nih kha a ka tuah piak ka phan le ca ka te sakhi sa cu a kong pi kha si a se ta phe na se ta kong cu no se ta kong kan chia ka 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 phan le ca ka te khan ka thuat cot ko. Sakhi sa a carmi kungkar in vun phitmi min nawn i vun ei vun theh vun ei a hang vun din thak bere vun nawt chih ce ce in si lo kha ka van in chim man ah khan nan cin nan bolh cang cu si lo maw? Nan cin nan bolh cang. Asinain nan ei ve lo ahcun A thawtnak nan khan sa maw? Khan sa maw? A thaw tuk lai ti. Nan mitthlam ah khan sakhi sa a chuak cang, a chuak cang. Sakhi sa a cuang. A thawt tuk lai ding nan ti nan cil cu nan vawt ko na te i kan nan ei lo ahcun a thawtnak kha nan khan sa lo si lo maw? A thawtnak kan khan sa i a chung i ṭhawnnak thazaang kan ngeih khawhnak ding cu kanmah bang in kan ei hau. Hallelujah. Cu bantukin thlarau rawl hi Thlarau rawl hi na ṭhawn khawhnak dingah cun thlarau lei na ṭhan khawhnak dingah cun a thawngṭha chim cu a ṭha tuk. Ti sawsawh lawng kha a za lo. Nangmah bak nih Bible na ei hau. Hallelujah. Hallelujah. Bible ei ti tikah khan hei ei ding ti dah si lo maw? Hei ei ding ti dah si lo. Rel ding ti bia khi si. Pakhat pa nih Pakhat pa nih kha Jesuh nih cun tahchunhnak chim peng cu a chim tikah khan zei si ti cun Johan dal 15 kha a vun rel vun rel tikah cun Jesuh nih keimah cu sabit hri taktak cu ka si timi kha a vun rel cu mu a vun rel le ca ka ti sabit hri maw ka rak biak a ti a rel duh ti lo ha a rel duh ti lo cucaah tahchunhnak zong kha theihthiam ding si. Hallelujah, hallelujah. Oh mah cu ei ding ti ruang i a thei thei ei ding kha cu si lo. Nan paw fak ti sual la, nan pa nan paw a fak ti suai ahcun lo bak si la no. Cucaah cun ka hmun ah zei na si ti ahcun Bawipa bia hi mi nih an chim i kha sakhi sa a thawt ning kan chimh i a thaw tuk a thaw tuk timi kha nan set in lengmang natin nan ei lo ahcun a thawt ah nan khan sa lo bantukin thawngṭha hi kan chim len thawngṭha chimtu nih nupa in siseh an chim an chim a thaw tuk a ṭha tuk tutan thawngṭha cu a ṭha tuk a ṭha tuk kan ti ko lai natein kanmah nih kan ei lo ahcun a thawtnak kan tep hlei la lo. Cu a thaw tuk ka timi kha nangmah nih Bible na rel lo i Bawipa he nan i pehtlaih lo a si ahcun cu na lawmhnak kha rau lo te ah a lo a lo a lo te ko la, a lo te ko la. Zei ruangah ti si ahcun sakhi sa thawtnak hun chim lio ahcun ah nan ti nan chim nan vawt nakin nan khan sa lo si lo maw? Chikkhat ten a lo dih a lo a lo a lo cawk si lo maw? Cu bantukin Thawngṭha chimtu nih an chimmi hla hmang in siseh, a thaw tuk ee tutan kan thawngṭha cu kan ti ko nain kanmah nih kan ei lo si ahcun a ngah lo, a ngah lo. Kha ka tu nih cun ka aw an thei, hallelujah. Bawipa nih a aw theihter an duh, hallelujah. Kan dihlak in Bawipa nih aw theihter an duh. A kan duh. Cucaah Bawipa bia hi rel usih, hallelujah. A thawt lo caan zongah ei ko usih. Rel ko usih. Bawipa he i chawn ko usih. Bawipa na chawnh ahcun an chawnh ve la. Bawipa na chawnh ahcun an chawnh ve la. Kha thlacam le Bible rel hi kal ṭi dingmi si. Kha lawng kha lawng na cam ahcun a bia na rel ti lo i a bia na ngai lo i a bia na rel ti lo cun na tau la. Na tau la. A bia hi tam deuh in rel ko usih. Hallelujah. A bia tam deuh kan theih ah aw kan nun kalnak ding lam kan theih cu a kan chim cu. Cucaah tuzing caan ah mi tampi nih hin mi tampi nih hin an theih tawn lomi an palh lengmang mi cu zei a si ti si ahcun aw thawngṭha crusade camping tuah tuah lio ahcun an i lawm tuk ko sinain Bible rel an i tim ti lo. Bawipa aw theih an i tim ti lo. Bawipa he i hawikomh an i tim ti lo tikah cun an lunglawmhnak a tlau ṭhan, an lunglawmhnak a tlau ṭhan. Cucaah kha kan vun rel ṭi ta lai. Kan vun rel ṭi ta lai. Jesuh min ka vun i sawm duh hna. Joshua chung ta ka vun rel lai. Tunai ta kha. Zaangfah tein nan ka zul kho hnga maw? Eh, ka lawm. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khuaong na tong lai. Kha thluachuah hmuh kan duh si lo maw? Khuaong tong zong kan duh, lamtluan zong kan duh tuk si lo maw? Kan lam a tluannak ding hi Bawipa bia si. Hallelujah. Hallelujah. Khawng kan tonnak zong Bawipa bia si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah na lam an hmuhtu ding kha midang an si lo. Bawipa nih midang zong kha a hmang ko, a hmang ko lai a caan ahcun. Asinatein a bia kha na lam hmuhtu siseh. Hallelujah. A bia cu lam hmutu zei a si? Ceu. Hallelujah. Bawipa na bia cu ka lam caah ceu si. Hallelujah. Cucaah a bia nih kan hruai ko seh. Hallelujah. Mi nih an relmi an rel lengmang mi lawng kha i rin ti hlah usih. Bawipa bia rel ṭi usih timi Jesuh min in sawm sawm le thazaang in pek ka duh hna. Bawipa he tam kan i hawikomh i a bia kan rel si ahcun na tei khawh lomi na zia na zehlun kha sorry na na mi ziahlun kha a chuak a chuak a chuak lengmang lai. Mah kha maw vei teinak dingah khan fung in tuk lai chih. Fung in na tuk sual ahcun na fak lai. Si lo maw? Mi zehlun hi fung in tuk ah a dam lo. Bawipa bia in a dam. Hallelujah. Bawipa bia ah teinak a um. Hallelujah. Bawipa bia na rel i Bawipa bia in na kal si ahcun na mi zehlun zong kha na tei thluahmah lai, an tei piak thluahmah lai, an tei piak thluahmah lai. Tei piaktu ding Thiang Thlarau te a kan pek cu. Hallelujah. Tei piaktu ding Thiang Thlarau kan pek. Hallelujah. Tei piaktu ding Thiang Thlarau kan pek. Cucaah cu tei piaktu ding Thiang Thlarau an pekmi duh ning in na kal i na kal i ka kal a si ahcun Bawipa nih kan tei khawh lomi vialte kan minung hlun vialte zong a kan tei piak lai i cuticun kan nunnak kan pumpak kan nunnak a sunparnak a lang lai. Hallelujah. Bawipa nih a bia thluachuah a pek cangmi siseh na ti kan thanmi vialte kan dihlak caah thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.